Já, eins og áður hefur verið nefnt þá hjálpar það mikið til þegar að þarf að ná haustnum í gegnum mjaðmagrindina að fæturnir séu ekki togaðir of langt fram til að búa til aðeins meira pláss fyrir hausinn til að komast í gegnum grindina en það kannski liggur beint við fyrir suma en ég held að sé alveg þess verið að nefna það að þegar manni tekst að ná haustnum í gegn og þá ekki búin að toga fæturnar algjörlega út eða í beina stöðu þá gott að passa sig því að það getur náttúrulega verið bæði tilfinningin við það þegar maður kannski toga með lambahjálp toga í hausinn og finnur það að hausinn búin að smella í gegnum grindina og það allt undir eða svo má segja að þá kannski getur verið hætta á því að maður gleymi sér og haldi áfram að toga að fullu afli áfram en það að sjálfsögðu þá orðin staðan orðin vitlaus fyrir framhaldið sem til að ná bara ná lambinu alla leið gegn þá gegnum skeiðina og út og þannig að þegar að maður finnur þennan smell koma og veit að hausinn komin í gegnum grindina þá fínt að anda aðeins, draga andan djúpt og aðeins að svona safna sér saman svo má segja og muna að rétta það úr fótunum því að þá raunin lambi komið í þá stöðu sem við viljum hafa það í til þess að ná síðan í það í gegnum þá restina skeiðina sem að liggur hérna utanum af því að skeiðin það með meira pláss náttúrulega til hliðana og almennt meira pláss en viðkvæmari vefur heldur en mjaðmagrindin